أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى شيخنا ونوى سلفنا الصالحون إلى حضرة النبي وآل النبي، خصوصا إلى روح حبيب عثمان بن عبد الله بن عقيل بن يحيى، ثم إلى روح شيخنا العارف بالله أبي محمد أمين بدلس قنبل ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا أجمعين ووالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات، أن الله تغشانا وإياهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى أولادنا وذرياتنا المسلمين بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. وعلى ما نوى شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ووفقنا واهدنا إلى صراطك المستقيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Adapun ilmu pengetahuan lain-lain rukun Islam, yaitu yang dikata ilmu fikih, maka wajib pula atas tiap-tiap mukallaf bahwa mengetahui akan ilmu segala yang wajib atasnya, seumpama sembahyang, puasa, demikian pula amal-amalan yang sunat atau segala amal yang hendak dikerjakannya, bahwa karena tiada sah beramal dengan jahil pada hukumnya. Bermula dalilnya dari kitab Zubad, فكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل. Tiap-tiap orang yang beramal dengan tiada ilmu, maka amalnya itu dibalikkan kepadanya, yakni tiada dikabulkan atau tiada diterimanya jua adanya. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, mari kembali kita sama-sama mengucap alhamdulillah. Karena dengan berkat taufik hidayah serta rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapatlah kita kembali sama-sama menunaikan kewajiban kita, salat maghrib berjamaah, sekaligus jua kita sama-sama menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapa kita dan seluruh keluarga kita. Mudah-mudahan kita seberataan dimatiakan Allah dalam keadaan husnul khotimah, dimasukkannya kita ke dalam surganya, bi ghairi hisab, beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kembali mari kita sama-sama mengulangi niat i'tikaf kita. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, kita diwajibkan selama hidup ini, mulai dari balig sampai kita meninggal dunia, itu menuntut ilmu tiga macam. Ilmu tauhid, ilmu fikih sekadar ibadah, dan ilmu tasawuf. Ketiga-tiganya ini wajib kita pelajari selama kita hidup. Nah, kemudian di dalam ilmu tauhid itu ada yang dibahas Maksudnya mengenal sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang wajib bagi Allah Ta'ala dan yang mustahil bagi Allah Ta'ala dan yang harus padanya. Demikian pula yang wajib bagi sekalian Rasul alaihimussalatu wassalam dan yang mustahil bagi mereka dan yang harus bagi mereka. Itu paling tidak yang wajib kita pelajari. Nah, kemudian ada lagi kewajiban-kewajiban yang lain yang berhubungan dengan ilmu tauhid itu. Adapun ilmu fikih seperti misalnya sembahyang, puasa, dan lain-lainnya, itu pun kita wajib belajar. Sekalipun yang kita gawi itu adalah sunat hukumnya. Nah, kenapa? Karena setiap pekerjaan yang tidak didahului dengan belajar atau menuntut ilmunya, nah, orang ini beramal tapi ilmunya kada menuntut, kada belajar dari seorang guru. Maka dikatakan, فكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل. Tiap-tiap orang atau siapa pun beramal dengan tiada ilmu, baik yang wajib maupun yang sunat, maka ilmunya itu atau apa, amalnya itu lah, nang digawi, nang dikerjakannya itu لا تقبل, tidak diterima. Ujar urang bahari, meluasi lubang hidung. Ya lah. Nah, itu. Jadi jangan sampai sia-sia kita, ya lah. Jangan sampai sia-sia beramal ibadat. Kenapa? Karena kada berdasarkan ilmu. Ada sahabat Nabi dudukan sama-sama, diberi semangka. Semangka. Tahu ya kalau semangka deh. Nah, jadi dibelahakan eh. Nah, ini semangka, pian makan. Kada mau memakan. Kenapa, jar nang kawan, pian jadi kada mau makan, ujar sidin. Aku kada tahu kayapa caranya Rasulullah memakan semangka ini. Jar sahabat nang lain, tapi kan anu, Rasulullah kan membolehkan, bahkan sidin memakan jua semangka. Tahu ya, ujar sidin. Boleh jua makan semangka, cuma aku kada tahu, kada melihat Nabi memakan badiri kah, baduduk kah, atau caranya itu ditatak halus-halus kah, atau di-blender kah bahasa kita, atau kayapa makan, aku kada melihat, makanya aku kada mau makan, jar sidin. Kan saking apiknya dah. Saking apiknya. Ya lah. Nah, saking apiknya. Kenapa? Sebab apabila lah, apalagi kayak sahabat itu misalnya langsung melihat kayak apa Rasulullah memakan, kayak apa Rasulullah minum dan sebagainya, kan nyaman banar maumpati mutabaahnya tuh, nah, nyaman banar. Nah, kalau kita saat ini misalnya, maka kita umpati ulama. Dengan kita maumpati ulama itu hakikatnya sama kita mutabaah kepada Rasulullah. Karena dikatakan العلماء ورثة الأنبياء. Ulama mewarisi para nabi. Ya kah? Jadi kayapa ulama makan misalnya, atau sidin menjelaskan makan Nabi seperti ini, seperti ini, atau Nabi minum seperti ini misalnya, maka lah kita mengikuti apa yang disampaikan ulama itu hakikatnya sama dengan kita mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu jadi wasilah kita lah mutabaah kepada Rasulullah melewati ulama. Karena kita ini kada ahlinya Al-Quran, kada ahlinya hadis. Walaupun bisa membaca Quran dan hadis, tapi kita kada ahlinya. Iya kah? Nah, jadi ya tadi sampai memakan semangka aja kada mau sidin. Kenapa? Karena sidin, aku kada melihat Rasulullah memakan. Nah, lah. Ada lagi orang ini Memang katuju baibadah, tapi jahil. Maksud jahilnya kaya ini. Ini rajin baibadah, rajin baibadah. Lalu manukar anak onta. Anak onta. Urang ni bingung, kenapa anak onta ni kada pernah diberi makani di luar? Artinya, jaka onta tu apa makanannya tu ya? Onta tu apa? Rumput kah? Pon? Kada suah pang ulun. Melihat sepintas saja kaya itu nah, kada maitihi nang apa dimakannya ni, rumput kah? Ih, lah, amun di Banjar ni kambing kan rumput. Mun onta tu napa dimakannya kada tahu. Nah. Lah, jadi lalu si apa, kawan ni manakuni, ikam itu manukar onta, tapi aku kada suah melihat ikam tu nah membawa keluar, memakani, meminumi. Apa ikam makani apa onta tuh? Atau di mana ikam andak? Jadi jarnya, ujar nang si paibadat tadi, abid ini, aku di rumah jarnya menyimpani, maandak nih, memelihara onta. Kenapa maka di rumah? Nah, ikam tahulah jarnya, aku ni kan kadada bisi bini. Jadi tahu aja nang kawan. Nah, karena aku kadada bisi bini, maka apabila ada nafsuku, maka onta tu nang ku anu. Ya jahil. Dikiranya sapa maanu onta ni kada badosa. Nya binatang pang. Ya kah? Nah. Han lah, jadi hati-hati jua kita baibadat tuh. Ya, artinya baibadat itu jangan rasa iya tah, sakalinya ada gawian nang luput nintu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Minta maaf ulun minum nah. Jadi minum aja tah, maaf ulun lah, minum. Kan kebiasaan minum itu cangkir halus, ini ganal cangkirnya nih. Minum itu kalau menurut Imam Ghazali itu dibagi tiga. Bagi tiga, tapi cangkirnya halus. Kaya cangkir kaya itu, kaya tong itu bagi tiga, bah, langsung. Hanya coba pian amun ka baelang ka bubuhan urang Arab tu nah, cangkirnya halus di anunya, kada kaya kita nih. Ih, bah keluar paksa ai bakamih, nah, kebanyakan minum. Halus tu cangkirnya. Nah, orang Arab jar. Rasulullah itu minum, ujar Imam Ghazali dalam Ihya itu, jar sidin, minumnya itu dibagi tiga. Bismillah, minum. Nah, kemudian yang kedua, Bismillahirrahman, minum pulang. Seperberapa deh? Dua per tiga lah. Kemudian terakhir, Bismillahirrahmanirrahim, baru minum, habis. Dan nang diminum ini banyunya dingin banar kada, panas banar kada. Nah, ada kita katujunya nang dingin banar. Ya kah? Sigar jar, padahal makruh hukumnya. Atau nang panas banar. Ha? Nang panas banar. Oh, nyaman bapaluhan jar, padahal makruh hukumnya. Nah, jadi banyu nitu ja ada hukumnya di dalam agama. Talalu panas jangan, talalu dingin jangan. Kaytu jua mandi. Nah, pamandang musim dingin, banyu imbah manggurak nitu dimandiakan, dikubuyakan. Ya Allah, habis bulu. Nah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah lah. Jadi semua gawian kita ini sudah diatur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Makannya, minumnya, cara kita bapakaiannya, misalnya basalawar kah, maaflah, batapih kah, babaju, itu ada aturannya. Basalawar, ya lah, baduduk basalawar kalau lalakian, babinian kaytu jua, baduduk nah. Tapi jangan di tangah urang banyak pang, ya lah, mbah. Ha? Nah, baduduk batis kanan masukakan dulu, hanyar batis kiri, ya lah, babismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Amun sudah tapuruk pang guru jar sudah tarasuk, babismillah kada ingatan, boleh ya sudah tuntung nih tah. Napa? Bismillah fi awalihi, bismillah fi akhirihi. Jangan baucap sudah nih sudah ai. Jadi kada mau nih tuh. Kadada sudah-sudah itu. Ya kah? Nah, maaf ulun lah. Kena mamacul pang malapas batis kiri badahulu, nah, di batis kanan. Ada kita ini kada dikisah basalawar badiri, itu mawarisi kemiskinan, mawarisi kepakiran. Lah, sama urang bahari tu makan jar kada mau sabak tuh. Tapi banar sabigi aja diambil. Ada kita lah bakurinah membuati nasi banyak-banyak. Paling makan dua tiga suap ampih. Itu mubazir. Ya lah. Mubazir itu mubazir. Nah, jadi kita kembali bahwa sembahyang, puasa, bahaji, apalagi dan sebagainya, itu wajib kita belajar. Sekalipun tadi nang digawi itu hukumnya sunnah. Kenapa? Karena semua pekerjaan yang amalan itu tujuan kita kan mutabaah kepada Rasulullah. Nah, ujar Allah, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum." Ya kah? Katakan, wahai kekasihku Muhammad, "In kuntum tuhibbunallah," jika kamu itu cinta kepada Allah. Nih, kalau orang nih cinta, menyatakan cinta kepada Allah, atau kalau dibalik maknanya, kalau orang ingin dicintai Allah, nah, itu aja sudah, supaya nyaman kalimatnya. Katakan, wahai kekasihku Muhammad, kalau kamu ingin dicintai Allah, fattabi'uni, ikutilah aku. Nah, kalau kita mengikut Rasulullah, yuhbibkumullah, pasti Allah cinta. Wa yaghfir lakum, dan Allah akan mengampuni dosa-dosa kamu. Nah, jadi mutabaah ini penting karena di dalam mutabaah kita akan mendapatkan kecintaan Allah, akan mendapatkan keampunan Allah. Itu kalau dicari kalau, nang dicari ini kan Allah cinta, Allah mengampuni. Ya kah? Nah, ujar kawan, biar sugih jua hidup, tapi dicintai Allah, tapi diampuni oleh Allah, biar sugih jua hidup, bujur jua lah. Hah? Mbah, sudah lucut-lucut, tapi lucut-lucut lah. Hah? Sudah lucut-lucut, Allah pulang sarik. Naudzubillah min julak. Ya, ya kah? Nah, makanya ujar Imam Ghazali lah, kalau diartii itu manusia ini jar sidin ada empat, ada nang lapang-lapang, ada nang lapang lucut, ada nang lucut lapang, ada nang lucut-lucut. Sa'adah fid dunya wa sa'adah fil akhirah. Nah, ada orang yang nyaman di dunia, nyaman di akhirat. Siapa itu? Para nabi dan rasul. Ya kah? Nah, mereka itu kalau pang pian sangka lah, kayak, maaf, Nabi Isa alaihissalam. Beliau itu kan disebut Isa, ya kah? Ngaran Isa, Is itu hidup, I, apa, I itu nah, hidup. Sinnya tuh, sa itu diambil daripada kata siyahah. Jadi Nabi Isa tuh selama hidupnya siyahah terus, berjalan terus, berjalan terus. Karena sidin kada bisi rumah dan kada bisi bini. Nah, pian handak menuruti Nabi Isa, kada ada bini, kada bisi rumah. Nah, lalu sidin ini pernah suatu hari lah, handak apa? Handak berabah, handak guring, kadanya dasar berabah sidin di atas batu, datang ya si hantu nih. "Eh, Isa, ujar ikam kada boleh mencintai dunia." "Ih," jar Nabi Isa, "tu napa batu tu, diulah apa?" "Oh, bantal." Nah, batu tu dunia kada? Dunia. Nah, apa ikam? Berarti ikam menikmati dunia. Aduh, babangun sidin, buang sidin. Nah, aku bejanji seumuran kada handak lagi beulah bantal batu. Jadi bila guring Nabi Isa tu babangkat batis sebelah kata nah. Guring sidin. Nah. Apa kesengsaraan Nabi Isa? Kada pernah. Kenapa? Karena orang-orang apa, pilihan Tuhan, walaupun johirnya kelihatannya seperti itu, tapi mereka tidak pernah rasa susah, rasa sengsara, kada pernah. Makanya maaf kalau ulun berkisah sedikit. Nabi Isa ini berjalan. Nah, berjalan, lalu ada seseorang duduk aja mengelamun, jaka bahasa kita telah, nah, mengelamun. Nabi Isa berjalan, "Oh, ke mana pian?" jar. Jar Nabi Isa, "Aku berjalan pang, kaya ini pang gawianku sudah." Nah, bawa makanan sidin. "Umpat pang ulun." "Ayu ja." Lah, ayu ja, Nabi Musa menakun ai mairing aku. Jalan. Sampai suatu tempat, kenapa Nabi Isa ini hendak hajat? Lah, ada hajat, kemudian jar sidin, "Maaf nah, aku terpaksa aja kali itu kan turun ai dulu lah. Turun nih, kada hajat pang." Lah, itu tuntung, baudu, naik ai sidin. Sidin membawa roti tiga. Nah, kemudian sekalinya roti ini, nang tiga ini, duaannya ada. Lalu ditakuni sidin, ujar sidin, "Mana yo roti nang tiga bigi tadi, duaannya?" sidin. "Siapa nang memakan?" "Kada tahu ulun," jar. Ai, maka jar sidin, "Kadada nang lain, ikam ja nih, kadada nang lain. Kita ja lah beduaan. Mana?" sidin. "Kada tahu ulun," jar. Nah. Ai, sudah aja sidin mun kaya itu, ayo ja kita terus berjalan. Pas nyeberangi sungai. "Ulun, wahai Nabi Allah Isa," jar, apa, "ulun ni kada apa, kada wani nyebarang. Kenapa? Ulun kada bisa bekunyung." Iya aja sidin, bapingkut belakang nah sidin. Nah, banyu dalam, banyu sungai. Nah, pingkut, pingkut, nah, berjalan sidin atas banyu. Bila babuncalak nyawa kada tahu. Sampai ke seberang, nah, bah, jar, han melihat kalo, jar sidin. Tuhan nih memberikan mukjizat, kawa berjalan di atas banyu. Nah, kita jangan coba-coba lah. Kalau kadang Sungai Martapura tuh ada mencoba berjalan, mun kada timbul nih pulang. Jadi ujar sidin bapadah nah, jar sidin, "Siapa nang memakan wadai sebigi tadi?" "Kada tahu ulun," jar. Oh, sudah. Yuk kita terus berjalan. Singkatnya, kauyuhan kelapahan, anu, jar sidin, kita makan gin dulu, makan roti ini, makan. Begitu. Nah, kenapa maka ada anak kijang? Jalan. "Eh, anak kijang sini," jar sidin. Mendatangi ya, paraki sidin, sembelih sidin. Panggang, tuntung panggang. Nah, kemudian, "Yuk kita makan," jar sidin. Sudah makan sama-sama, habis dah roti, anak kijang dimakan. Nah, kemudian, nah, melihat kali kan sidin tadi, ini mujizat nih, Tuhan memberikan tadi. Itu nah, anu, anak kijang datang saronganan, mau mendatangi kukiau. Nah, jar sidin bapadah nah. Lah, sebelumnya itu, dianu sidin dikiau, anu nang sudah anu nah, apa, nang sudah jadi tulang, sisa makanan nih. "Eh, kijang, bangun pulang." Babangunan nih, hidup pulang kijangnya. Nah, jar sidin, "Siapa nang memakan roti sebigi tadi?" "Kada tahu ulun," jar. Wah, ini KPK-nya ini mengejar banar. KPK ini mengejar banar. Pokoknya bila kada mengaku, kada ampih. Nah, sudah. Kada mau jua mengaku. Bah, jar sidin ni dang lo. Ayo, terus kita berjalan. Terdapat tumpukan pasir. Banyak pasir nih. Pasir nih, jar sidin, kita bagi tiga. Bapa, jar, gasan apa? Ayuha. Iih. Nah, dah. Bagi tiga sudah. Jadi ujar sidin, "Ya romal kun zahaban." Eh, pasir, jadilah emas. Jadi emas tiga tumpuk. Nah, jar sidin, melihat leh. Oh, melihat banar, napa nih? Emas. Nah, jar sidin. Nah, jadi jangan kita menganggap nabi-nabi rasul itu miskin, kada. Amun sidin handak pian, gunung ja jadi emas. Cuma urang dunia ini kada jadi, itu pang sudah lah, kada handak berurusan lawan dunia ni, urusannya sidin tu handak lawan nang ampun dunia. Bagi tiga. Jadi jar sidin, nah, ini gasan aku setumpuk, gasan ikam setumpuk. Nang setumpuk ni jar sidin gasan nang memakan roti. Mendangar kaya itu mengaku ai ulun jar. Nah, jar sidin jangan itu. Han, nya KPK ni harat menjebak. Akhirnya mengaku. Ya, akhirnya mengaku aja. Oh, jar sidin itu kah? Ah, kalau kaya itu sih aja sudah. Nah, inggan sini kita lah, jar sidin. Kita upisah dah, ambil ha berataan, jar sidin. Wah, Nah, banyak banar saya setumpukan emas. Cuma bingung membawa karung kadada. Membawa karung kadada. Nabi Isa sudah berjalan aja deh. Lah, jadi ini anu, bingung kaya apa ini membawa bulik nih. Ya biasalah kalau apa ngarannya, apa ya, kita tuh kalau sudah banyak duit atau apakah, hayalan tuh tingkat tinggi. Wah, hendak baulah ini, baulah itu, ya kalo. Ya kah, bujur kah? Wah, Duta Mall hendak ditukarinya. Tuh hayalan tingkat tinggi tuh lumayan aja sudah. Ya kalo, mbah mun susah bahayal jua bebungulan. Lalu haratan bingung-bingung nang kaya ini nih, datang perampok betiga. Nah, jar perampok, pas banar nih kada lapah-lapah gitu deh. Kita bunuh aja. Iih, nya sorongan jua kita betiga. Jangan jar. Ini kita bagi belima, baempat. Mbah, tapi jar nang kepala perampok, kaya apa kita membawa? Sama aku parang ja nah, nyaman ujar itu tuh kan padang aja. Ikam kada membawa napa-napa, kaya ini ja sudah. Badua mahadang ini, tunggu di sini, badua ke pasar. Nah, badua ke pasar, nukar napa? Nih, bawa emas nih nah, bawa seapa boyo? Nah, ini sama tiba hayal jua pang nih. Bawa emas nah, jual di situ. Nah, nukar apa? Nukar karung, nukar segala macam makanan jua, minuman, supaya kita makan nyaman, minuman. Nah, jadi membawa kena gagah awak. Nah, nukar apa tuh ngarannya dah? Gerobak kah? Nah, deh. Nang badua tulak ke pasar, nang badua di sini. Jadi jar nang badua, nang termasuk nang anu tadi, nang kawan Nabi Isa. Kita lah jar. Baik kita mahantamnya nih baduaan. Oh, maka kita baempat, bungul kita bagi baempat. Baik kita bagi badua, kaya apa caranya? Bila datang ke sini, kita bunuh. Parang ada tangan kita nih, padang. Oh, bujur. Nah, nafsu, sarakah, sarakah kah sarakoh kah? Nang badua ni pulang, kita amas ning itu jangan dibagi baempat. Oh, kenapa jar kawan? Baik kita baduaan. Oh, kaya apa caranya? Kita nukar racun. Oh. Jadi kita makan dulu, makan dulu kita. Nah, sudah kanyang, hanyar kita. Nah, jadi makanan yang kita tukar ni kita isi racun. Oh, sama pintarnya leh. Nah, deh. Datang membawa gerobak, apa, bawa karung segala macam, banyak ya. Jadi berapa karung yang dibawa, deh. Datang ke situ, leh. Karena ini sudah siap nang badua nih tuh, sudah siap. Begitu maandak karung, apa, maandak gerobak lawan karung, pak, dihantamnya, langsung mati badua nih. Itu jadi jar badua nih, sebelum kita mambuati amas, kita makanan dulu. Nah. Ih, sebelum itu kita makanan dulu. Nah, makan, kada tahu banyak tajulur ilat. Makan racun. Nah, iya. Innamal hayatud dunya mata'ul ghurur. Dunia ini bujur menyenangkan tapi menipu. Hati-hati kita lawan dunia. Hati-hati lawan dunia. Ih, jangan bangga banyak di sini, di situ. Kalu-kalu kita tertipu, ya kada? Ha? Mbah, ya kah? Ada siapakah tuh, urang mana kah tahu jua. Bini tuha kada tahu, bini dua. Bangga nah. Sakalinya basakit lintuhut hanyar ai. Napa jar bini pina sakit lintuhut nih? Nah, katahuannya lo padah ai. Ingkan situ juga lah kisahnya lah. Tuh, dunia, hati-hati kita dunia. Nah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah lah. Jadi kita sembahyang wajib belajar. Tapi alhamdulillah kaya pian ni kada betaha lagi sudah lah. Nah, jadi kalau boleh ulun minta izin sedikit lah. Minta izin sedikit. Nah, kita kan kalau misalnya aja lah, ini kayak kita misalnya, Pak, kita kan jalan di dalam fikih itu secara tidak, jangan kayak ini yang berikutnya. Ada bola sepak bola itu kalau masuk. Ya. Ini kan kiblat itu arah sembahyang kan ke kiblat. Arah sembahyang badan kita nih ke kiblat kalo. Nah, tapi hati kita kiblatnya ke Allah. Nah, kalau misalnya aja ini kita sembahyang, batis kita ini kan hadapnya ke kiblat jua. Cuma kadang-kadang karena kita mungkin lupa atau segala macam, kadang-kadang batis kita ini hadapnya ada ke situ nah. Kaya apa nih? Ini makruh. Melayang. Bukan kada sah saja, cuma makruh. Batis kita ini harus dihadapakan jua ke kiblat kita. Nah, kaya itu nah, lurus kaya itu. Lah, nah. Jadi kada sah lah jabil kaya ini, kada sah aja, cuma makruh. Nah, jadi kaya itu nah. Nah, jadi tadi jangan nang kaya itu, jangan jua rapat, jangan jua, sedang aja. Nah, lalu mata kita ke situ. Nah, mata kita ke tempat sujud. Lah, nah, kemudian misalnya aja, misalnya usalli fardha subhi rakaataini adaan makmuman lillahi ta'ala, jadi imam, jadi makmum. Jadi Allahu Akbar. Ini banyak pang lah ada nang kaya ini nah. Allahu Akbar, boleh. Ada jua kaya ini. Allahu Akbar, boleh ja. Ada jua kaya ini nah dalam Hidayatus Salikin. Allahu Akbar. Hanyar andak. Nah. Nang kadada tuh kaya ini nah. Allah. Pada dari itu. Ha? Ini mengeker kata. Ada dari itu. Lah kalau ya kena beda bul serongan. Kadada. Atau misalnya Allah. Kada jujur itu. Jadi ini kan sejajar, sejajar banar aja. Artinya kada pas karena ujungnya kada, penting sejajar gitu. Allahu Akbar. Nah, jadi maandak, maaf lah, maandak tangan nih kaya ini. Nah, nang ulun belajar lawan guru lah. Jadi kasih ini nih, apa ngarannya, buku tangan kasih deh. Nah, kasih tuh. Nah, jadi model kaya itu nah. Nah, kaya itu lah. Kaya itu nah. Maandak tangan ini pulang jangan talalu limpat ke atas. Kada guru, di Makkah urang beda sembahyang jar. Allahu Akbar. Itu di Makkah itu biar aja. Ini. Tuh bubuhannya tuh kedinginan. Berarti buhan Rusia kalau buhan apa-apa kaya itu. Urang Banjar umpat jua kaya itu. Pada musim dingin kaya itu jua. Nah, lah, bah di mana? Nah, kita itu disunatkan antara pusat lawan apa? Ya, dada. Mun handak anu ja, jar anu, jar apa? Jar kawan ulun, apa ngarannya? Ini apa ngarannya? Nih, bahasa halusnya neneng. Nah, itu bahasa halus. Susu tuh bahasa. Ya, kaya itu lah. Jadi, Allahu Akbar. Nah, jangan juga ke bawah sini. Allah. Bapak jua tuh. Dia ke sini. Lah, nah, mata ke situ. Jadi, misalnya sudah tuntung, apa, baca surah misalnya. Jadi, Allah, sunat baangkat tangan, handak rukuk tuh. Allahu Akbar. Nah, lah, nya ada boleh jua kaya ini, belutut, boleh lurus. Lah, dan maandak tangannya di sini. Ini ada nang kaya ini nah. Nah, itu makruh, nang bujurnya di sini. Jangan jua di atas sini, jangan jua sini nah. Nah, lah, itu. Dan belakang ini lurus. Amun kaya ini misalnya lah, misalnya nih, rukuk nih. Allahu Akbar. Atau kaya ini misalnya nah. Rukuk lah tah. Pan? Pan? Lain, pas satungging. Ya lah, ke bawah lah. Lah, ini kada ada ujur, mun ujur kada kawa pang. Ya lah, dikarasi patah banar aku di sini. Nah, kaya itu lah. Nah, anu, nih kalau lelakian dibuka nih, kalau binian dirapatakan, ya lah, lah, kaya itu lah. Nah, jadi ini lurus lah belakang, belakang ulun tuh pas rata lah. Nah, kaya itu nah. Nah lah, jadi dan jangan begarak. Misalnya begarak. Apalagi nih kaya ini, baginnya ai. Lah, santai aja. Nah, itu nah. Nah. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Nah, ini kan ada jua kalau keasikan tuh nah aja. Nah, ya. Ya, ini kan dua nih, dua jadinya nih. Ya lah, sekali gerak tuh dua. Kalau dua kali jadi empat teh, maka lebih dari tiga batal. Jadi hati-hati lah. Jadi sami'allahu liman hamidah, rabbana walakal hamd. Ya, lah. Kemudian ada sambungan yang ditekan bacanya tah. Lalu sujud, sujud lah. Dahulukan amun kawa tah batis ini, dahulukan ini kepala lintuhut, ya lah, hanyar tangan. Nah, imbah tangan hanyar dahi. Dahi ini sekaligus baimbai menciumakan nih apa, hidung, dan mata disunatakan dibuka. Mata tuh dibuka, kenapa? Mensujutakan mata. Jadi kayak itu nah. Nah, jadi baimbai dahi, karena kita sujud tuh kan wajib anggota tujuh yang sujud. Satu dahi, ini dua, tiga jadinya lah. Ini dua, lima, kemudian yang ini nah, nih apa ngarannya? Ibu jari, nah kayak itu nah. Lah, jangan sujud tuh kayak itu. Nah. Lah, misal aja pang tuh lah, kalau ada, tapi kadada kalau lah, mbah sudah tuha. Pon. Amun ujur kada kawa pang lah. Nah, nggih. Amun ujur kada kawa. Jadi belajar kita itu satu per satu supaya pas. Nah, kemudian puasa, demikian jua amalan-amalan yang lain. Jadi misalnya aja kita hendak, apakah gawian kita tuh wajib kita belajar? Misalnya aja, misalnya ulun nih lah hendak berdagang. Ulun nih kada tahu modal duit ada, cuma hendak berdagang. Kada mau ulun langsung nukar itu nukar ini lalu berjualan, kada sah aja jualannya. Kenapa? Belajar dulu, datangi tuan guru. Guru, ulun nih guru ini ada duit tuh modal nih, hendak modal. Kira-kira ulun nih nang menurut pian tuh nang dijual nih halal ja kah kada kah? Apanya sidin? Ulun hendak berjual A misalnya lah. Nah, oh halal aja tuh jar sidin. Nah, kayak apa guru cara menjualnya? Ya lah. Nah, jadi jar sidin misalnya apa ngarannya tuh, modal ikam berapa jar sidin? Modal guru ai ada pang 100 juta. 100 juta itu wajib lah, maksudnya tuh 100 juta tuh kalau ke emas tuh seon adalah lebih lah. Nah, nyatakanlah jar sidin bila seon itu jar sidin, apa ngarannya, nya bila wajib zakat itu lah, bila sampai haulnya, sampai nisabnya, senisabnya orang berdagang itu sampai nisab tuh, itu paling kada 80 gram. Diihtiyatakan 80 gram, walaupun ada yang menyambat 90. Ini kan 100 lebihan. Nah, ingatakanlah di sini kan modal ikam 100 apa, 100 juta atau 1 on lah, anggaplah kita lebih lah. Nah, ingatakan di sini tahun dudi ikam menukar apa ini, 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 ini misalnya kan. Nah, dagangkan, kaina di sini sampai ke tahun dudi, hitung berapa nang di tangan ikam berapa di dalam apa ngarannya? Peti besi lah. Hitung di situ, benda ikam nang berataan ini berapa, dihitungi. Kemudian yang dihutang orang tuh berapa, hitung berataan, jumlahkan. Oh, ternyata misalnya tahun dudi itu ternyata tengah 200 juta. Ada lebihan pula. Iyalah. Nah, wajib keluarkan zakatnya tuh tengah 200 juta. Setiap jutanya 200 berapa? Dua apa, selawe ribu bintaran, 2,5%, selawe ribu setiap sejutanya, selawe ribu. Nah, kali tengah 200, bisa ya pian hitung. Nah lah, satu, itu modal. Yang kedua, dia sudah dikatakan kalau berjualan tuh baakad. Apa guru baakad tuh jar? Hanya mun kada belajar tasalah jua. Kalau pang misalnya nih barang HP misalnya lah, nah, berapa paman HP tuh misalnya, itu jar sidin 2 juta, iyalah paman ya, ambil duitnya nang manukar nih, dijulungnya duitnya, kita julung HP, itu simpannya duitnya, ini sah lah jualannya lah. Hah? Kada, belum lagi, kenapa? Kada ada akadnya. Jadi lah ujar ulun, juallah HP ini 2 juta. Ujar nang manukar, ulun tukar HP 2 juta. Nah, tetap nang bujur-bujur, ya kah? Nah, Jadi belajar kita nih, mun kada kena temakan ampun urang, urang tamakan ampun kita lah. Nah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Makanya ujar sidin tadi lah di dalam kitab Zuhud Ibnu Ruslan nih. Ujar sidin, "Fakullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Setiap orang yang beramal lah tanpa didasari ilmu, maka amal-amalnya itu mardud la tuqbalu, kada diterima. Ya toh, meluasi lubang anu tuh deh. Napa? Ih, nah, ini bujur aja pinanya enteng, tapi mun tasalah tatap tasalah pian. Ya kada? Imbah. Makanya kita disuruh oleh guru kita setiap sembahyang sujud yang terakhir tuh nah. Lah, di setiap sujud yang terakhir itu jangan lupa paling tidak nang kita baca ihdinas siratal mustaqim tujuh kali. Ihdinas siratal mustaqim lah, baca tujuh kali itu. Nah, munnya kawa tuh tambahi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nah, kenapa itu hikmahnya? Ulun dulu langsung dari guru tuh bari. Ujar sidin hikmahnya karena ikam diberikan apa? Ilmu laduni, kemudian apa, dimudahkan menuntut ilmu, kemudian dimudahkan jaka berusaha, rezeki sebagainya tuh. Ihdinas siratal mustaqim tujuh kali. Nah, kalau Rabbana sama aja diberikan makrifat yang sempurna. Mudah-mudahan lah ya, kita memang beramal ibadah tuh kada mencari itu kan ya, promosinya aja tadi lah, promosinya aja. Kita sadar bahwa beramal ibadat itu dengan pertolongan Allah juga ya lah. Nah, makanya di dalam apa, surah Al-Fatihah itu kan ada di situ iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya kah? Iyyaka na'budu, ya Allah, dengan apa, akan Engkau jua ulun ini na'budu, beribadat. Menyembah itu maksudnya beribadat, ya kah? Nah, jadi kita apapun yang kita gawi jadikanlah itu ibadah. Walaupun berjual beli kah, dari apakah, jadikan itu ibadah. Na'budu. Nah, kemudian di dalam kita beribadah jangan lupa wa iyyaka nasta'in. Lawan pian jua ulun minta pertolongan. Bahasanya di dalam kitab Kifayatul Atqiya itu di apa, di istilahnya sidin bahwa ibadat ini terjadi, ibadat ini terlaksana karena pertolongan Allah jua. Ya kah? Karena ujar Tuhan, "Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin." Rahmat Allah, kasih sayang Allah, pertolongan Allah tuh sangat dekat kepada orang yang berbuat kebaikan. Jadi kawa berbuat baik itu karena itu adalah pertolongan Allah. Nang kita itihi ini pertolongan Allahnya, jangan maitihi kitanya. Kalau kita maitihi kitanya, tauhid kada jalan. Ya kah? Jadi mun kita di belajar tauhid, jalanakan tauhidnya di dalam ibadat. Napa tauhidnya? La fa'ila illallah. Tidak ada yang memperbuat kecuali Allah. Ya kah? Nah, jadi ibadat ini wasilah, wasilah untuk musyahadah kepada af'alnya Allah, memandang perbuatan Allah. Tapi kalau itu kan memandang ke diri kita, perbuatan kita, tauhid kita kada aja, apa, kada akan jalan. Itu karena riya ada di situ, ujub ada, karena takabur ada. Itulah yang menyebabkan hapusnya amal ibadat kita. Ya. Nah, lalu ibadat itu kada akan menjadikan nur di diri kita kayaknya. Lah. Nah, itulah tadi, mudah-mudahan sekali lagi sampai ke sudah. Nggih, minta ampun, minta ridho, minta halal ulun. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan taufik hidayah, memberikan ma'rifat yang sempurna. Mudah-mudahan kita seberatan dimatiakan dalam keadaan husnul khatimah, dimasukkannya kita ke dalam surganya bi ghairi hisab ala hadzihin niyah, ila hadratin Nabi wa alin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala man arsaltahu rahmatan lil alamin wa busyra lil mu'minin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin al amin wa ala rasulih wa barik wa sallim. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركاتهم عنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.